Ulwandle lwasemaphuzi neluthandwa kakhulu ngabatyeleli. Iindaba, imiqolomba nolwandle endaweni enye kude kufuphi kukho ihole in the wall. Nalapho kukho abasophula imiqathango ye-lockdown ukuze nje babe kufuphi. Abakwezotyelelo basaluva ulwamvilo lokuvala kolwandle. It's had a pretty significant impact on Coffee Shack, and I'm pretty sure most other tourism businesses. I would say at least 30% cancellation rate, possibly higher. And also I suppose people also cutting their stays a bit shorter. You get tired of looking at the beach, etc., etc. But yeah, it's definitely had a fairly significant impact. Ukungafikeleli kwenkonzo ezingundoqo kuyabonakala kwezilali. Iindlela ezikwimeko engagenyisi mathe yenye yengxaki. Isebe lezothutho lithi liceba ukuyilungisa. There's a few simple fundamental things that could be improved that would make a big difference in the number of tourists coming down to the area. And as you mentioned, the road coming down, the potholes, as you see. Ngeke sikhanyele bangabana indlela le eCoffee Bay ayikho kusimo ebesingathanga bangabana bekuzo. Kodwa ke siyawenza amateletile uqinisekisa bangabana okuncinane iyahambeka ukuthi sivale izigingqi njengoko zivela. Kodwa kokusemdleni wethu ukuyibona isemgangathweni uwo njengoko sazi bangabana lamandla ngumandla noko ngalenza ongawenza umahluko kwicala loqoqosho through tourism. Yolonto ke sisenza ongamateletile okuzama ukuqokelela imali khona ukuze landlela ibe nokulungiswa ihambeke kwakhona. Abakwezokhengeketho bathemba ukuba ilizwe lizokuphinda livulwe ukuze kuzokuphuhla ukhenketho kulengingqi. Iindlela eCoffee Bay.